Ndeq sampe bace Al-Qur'an maraq entan aiq teriq jok daun talas. Napi base niki daun talas? Ah, daun lomaq. Lamun aiq teriq jok daun lomaq, mun teriq ndeq naraq masih. Ie misal ite niki. Bacet Al-Qur'an laguq iur batur lancar. Bacet Al-Qur'an, penganak kepeng gesit. Bace Al-Qur'an, pusat kesengitan. Araq niki adeq-adeq? Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seger, ira, Ibu. Bawaq lulun bunut, telang jim-jim niki. Insyaallah. Karena sekali adeqn takut jim-jim niki, silaq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Araq dengah, waalaikumsalam. Napi unin sapas? Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam. Adeq ndeq tesalahan. Lemaq dateng tuan ngumbar tuan guru selain waalaikumsalam. Din wah tetajah tuan guru sasadu badeq ucap salam gitu kena. Padahal bilang minggu teiringin tuan guru. Nah, adeq saq lebih pas, nggih. Alhamdulillah. Karena napi? Karena araq telu pegawean saq sunnah laguq lebih beleq pahalen ketimbang wajib. Salah satunya napi? Salah satunya adalah orang yang mengucap salam. Oke. Ye basen Syekh Mahlayan, araq telu pegawean sunnah lebih beleq pahalen dibandingkan saq wajib. Salah satu niki adalah dengan ucap salam. Dengan ucap salam napi hukum, ibu-ibu? Sunnah. Laguq saq jawab salam wajib. Be beleqan pahale laguq dengan ucap salam bejuluan apa dengan jawab salam? Saq ucap salam. Kembeq? Sengaq saq ucap salam bejuluan niki begaq susahan. Aruan mele kena, "Hai bro, mbe laiq tie?" Apa kesalat kena assalamualaikum? Kadang-kadang saq batur-batur, saq bajang-bajang lain-lain unin. Napi unin ping nguningan. Apa kesalat ucap salam. Nggih, niki. Karena sekali menuju alin sapas. Nggih, telu kali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وفقهنا في الدين وعلمنا التأويل واجعلنا من العلماء العاملين ببركة سيد المرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Yang sama-sama kita hormati Ayahanda Al-Mukarram Al-Ustaz Muhammad Adum. Beliau keren aran. Termasuk nama beliau disebutkan di India. Dumpa Cali, Dumpa Cali. Nah, kan? Terkenal nama beliau, pesengan beliau di India. Laguq ndeqn sadar beliau dan namun viral. Nah, coba saya dait Dumpa Cali kan? Dumpa Cali berarti ingat Ustaz Dum. Nah, tiang ingat Ustaz Dum, keren pesengan beliau. Nah. Mudah-mudahan beliau diberikan kesehatan, kewalafiatan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan umur yang panjang, diberikan kesehatan, diberikan keistiqomahan, adin tetep ngiring pelungguh sami di jalan kebaikan, ngiring pelungguh sami di jalan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita semua iring beliau mati dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab. Dan yang tiang hormati juga para dan tokoh masyarakat, tokoh agama, dan para tuan ustaz-ustaz, para asatiz, pada adik-adik, ibu-ibu semuanya yang saya cintai, yang saya banggakan. Alhamdulillah, mangkin merupakan salah satu atau kehadiran tiang yang kedua kalinya leq niki. Uiq jaq telatan tedateng, uli bedoe taoq te. Kemben wah yan aru bian bedoe serepek-serepek. Mukut saq bedoe. Mangkin mesaq tendit semel. Agak leger irap tiang niki. Kemben leger, biase ngaji bebalu doang, siq penoq gumangkin jaq dedare doang niki. Salah satunya niki. Kelaeq tiang ngaji jarang kedait saq dedare. Saq siq dait bebalu-bebalu, saq wah kadawarsa doang. Saq wah expired. Lamun tekadu nyematiq bekas nu. Saq wah expired, expired doang dait. Laguq mangkin cuman tumben kendait adik-adik saq meloneng-loneng mun, ya Allah. Mun base gaul glowing-glowing. Laguq ndeq jaq mun doang glowing ni. Mele glowing ibu-ibu maraq adik-adik niki endah. Kayun pelungguh sami. Kereng-kereng tan berwudu. Timaq bireng-bireng lamun kadang-kadang berwudu nu bireng-bireng saq maiq. Bireng-bireng napi unin? Bireng-bireng napi unin ini amun bireng-bireng saq tekadu niki? Bireng-bireng kupi salaq. Kembe padean dengan bireng saq girang berwudu kance bireng-bireng kupi. Lamun kupi, lamun engkah tetinem teteteh geduh. Ya kan? Mbe bireng-bireng saq luar biase, bireng-bireng kiswah Ka'bah. Aneh. Mbe siram bireng ape puteq, adik-adik ke? Hah? Tontoq kentan jaoq. Mbe siram bireng ape puteq? Hah? Keduan, berbidong belas teruen lau. Dong jeluakan mun bilang belang kan. Mbe siram bireng ape puteq mangkin inaq-inaq? Bireng kereng-kereng bejelo menuja. Lamun bireng lengereng wudu berarti tibaratan dengan nu bireng ngalagu maraq misal kiswah Ka'bah. Kembe kiswah Ka'bah? Kiswah Ka'bah niki timaq bireng tetep tecium, tetep tekangen, tetep dan bahkan paling mulien kiswah Ka'bah. Laguq lamun puteq-puteq pocong banim. Hah? Engkah ni sombong-sombong lalu adik-adik saq puteq-puteq ni. Hah? Puteq beras bani laguq teteteh nai beras. Ya, mun ndeq kanggo sombong, saq puteq, saq puteq araq kekurangan, saq bireng pun araq kekurang. Saq puteq araq kelebihan, saq bireng pun araq kelebih. Ndeq kanggo, mun pernah mentang bireng batur, "Eh, ireng belai, ireng," ning ngene batur. "Eh, Hajar Aswad belai," ning ngene. Coba empoh saq puteq-puteq ne kene, "Eh, kain kapan belai," ning ngene. Nah, ndeq kanggo som. Nggih, alhamdulillah, mangkin tiang hadir di tempat pelungguh sami atas dasar izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang di mana kita semua diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kesempatan kesehatan. Dan berapa banyak orang yang diberikan kesehatan tetapi tidak cukup. Napi ndeq cukup? Penoq dengan sehat laguq sekeq ndeq cukup. Penoq dengan sugih laguq sekeq ndeq cukup. Coba leq gubuk niki aran kancen 300, ibu-ibu begubuk, bapak? Aran, laguq araq mbe kurang, kurang hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidayah lamun ndeq atet niki tergerak, lamun ndeq hati kita condong kepada kebaikan, timan julu ireng tao tengaji laguq abot. Laguq kalau hati kita hidup, kalau hati kita sudah mulai cinta kepada sunnah-sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka timan tempang-tempang, kencor-kencor, kawen oro senain. Laguq lamun dengan wah anu niki araq doang ndeq tetep yang hidayah si neneq. Sehat memang, laguq kadang-kadang bareh serioqan pare makun bareh, "Ih, kalau pare makuk belum ah." Ada saja alasan. Maka orang yang duduk di tempat ini, maka orang yang berduduk menuntut ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, 1 detik, 1 jam saja lebih baik daripada orang yang beribadah 1000 tahun. من جلس في مجلس العلم لا يكتب حرفا. Sai-sai tokon di majlis taklim, majlis ilmu, majlis zikir, yang di mana di dalam majlis tersebut, yaitu mengingatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tokon doang, 3D, 1T. Mbe kenen 3D, 1T? Datang, duduk, diam, dengar, tirem, leleh lo. Araq maraq niki? Araq. Kan cuman temodal 4D, 1T. Datang, duduk, diam, dengar, tirem. Laguq dengan saq maraq niki khairum min ibadah, lebih utama, lebih baik, lebih solah daripada dengan saq beribadah. Ibadah doang nontok nongke sampai berdah kereng. Ibadah doang sujud nongke. Laguq ndeq taoq ilmun lebih bersolah dibandingkan orang yang ibadah sebentar, tetapi ia tahu ilmu dan tata caranya. Ya kelebihan dengan saq bedoe ilmu kance dengan saq ndeq bedoe ilmu. Makanya pelungguh sami yang hadir di sini, pelungguh sami yang duduk di tempat ini untuk mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka pelungguh sami salah satu calon-calon daripada penghuni surga. Niki janji Allah Subhanahu wa Ta'ala dan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napi basen baginda Nabi Muhammad, "من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة." Sai-sai, lamun base Sengkerang, sai-sai sogo neleq balen. Lengkaq sogo neleq balen, yan lampaq lalo ngaji, yan lampaq lalo tuntut ilmu, yan lampaq lalo tuntut ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka سهل الله له طريقا إلى الجنة. Maka dengan nu, lamun base Sengkerang, nyengken siepan diri ni antame surge. Dengan nu nyengken siepan diri ni lampaq ojok surge. Ya Allah. Berarti pelungguh sami niki timaq bideng-bideng Hajar Aswad, laguq ie tame daripada poteq-poteq kadu pon lalu bekecimol jaq, lebih mulie pelungguh sami. Nggih. Sampai jam pire mangkin niki, Bapak? Sampai azan, oh, kalau seberaq enggak. Luput sekediq. Oh, agak telat. Nggih. Nggih, niki salah satu keutamaan orang yang menuntut ilmu, maka patutlah kita itu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua kalinya, mari kita berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan napi uiq wah terayain. Dulang macem ruen, araq saq beleqan dulang kance tuan guru nen. Araq saq beleqan dulang kance mobil, kah ketaon taneng gawe. Maraq uiq, araq tuan guru, kebetulan mangkin den selapuqan tuan guru kadu mobil, ibu-ibu. Araq tuan guru kadu montor, montor metik. Lamun bagian lauq niki kan beleq-beleq durang. Tatu tolon bae montor leq julu kadu metik. Semang makan den begitaq karing kembeq tuan guru kocet dulang beleq. Berembe tane jauq mangkin. Yang sudu amun berarti tatatongan jok balen kan? Niki bentuk syukur kita. Tetapi salah satu yang paling penting adalah di dalam Hizib Nahdlatul Wathon yang dikarang oleh Bapak Maulana Syekh disebutkan, Muhammadun syukruhu fardun alal umami. Napi basen? Bersyukur atas tetentunan telahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan salah satu kewajiban tiang pelungguh sami. Kehadiran diutusnya baginda Nabi Muhammad ini merupakan salah satu bentuk kewajiban kita untuk bersyukur. Sehingga kembe, karena baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ahsanan nas wa ajwadan nas wa asja'an nas." Oh, aku ni manusia paling baik. Aku ni manusia paling solah. Aku ni manusia paling dermawan. Aku ni manusia paling pemberani. Ndeq naraq kurang sareng baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya sedih irap tebilin siq bulan Maulid. Sedih ibu-ibu tebilin siq bulan Maulid? Napi biang sedih? Darah. Saq lebih sedih malik tuan guru, ibu-ibu. Ustaz Dom paling sedih mangkin tebilin siq bulan Maulid kembin. Kah jauq dulang oleq jok balen, kah jauq penamatan oleq jok balen. Tiang paling sedih. Laguq ndeq nie alasan tiaq sedih sebenar. Mase gan garat sedih gegara mi mulut. Sedangkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking sayangnya kepada kita, saking cintanya kepada kita, saking rindunya kepada kita, saking khawatirnya kepada kita, di akhir hayat beliau mengatakan, "Ummati, ummati, ummati." Embe umat ke, ndeq pite seninen, ndeq pite sebinian, ndeq pite bijen, ndeq pite unten, ndeq pite harten, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq sai siq pite pelungguh sami berembe yam kejarian lamun miaq tebilin. Ummati, ummati, ya Allah, berembe kesakit saran umat ke tecabut nyawen, ya Allah, lemaq aku doang. Nabi jari. Aku doang malaikat kancet bekedek. Masih saran tecabut nyawen, ye sakit lalo. Ye sakit lah. Makanya digambarkan irap dengan saq tecabut nyawe maraq irap dengan saq tetusuk isiq 1000 pedang. Coba ret diri mesti ladek sekediq dang sakit apa ndeq? Berembe lamun 1000. Ye sin khawatiran siq baginda Nabi Muhammad sehingga dia memohon kepada Allah, "Ya Allah, limpahkan rasa sakitnya kepadaku, ya Allah." Nende beng jamaah, napi aran niki? Mung boroq sakit tecabut nyawe, ya Allah. Nende beng, ya Allah, aku wah tanggung. Aku wah lai limpahan, ya Allah. Saking cintanya. Munite gara-gara mi mulut, gara-gara sedih. Rasulullah begitu sayang. Coba pikir. Aneh. Nggih. Mu mangkin angkaq silaq perbanyak membaca selawat. Kenapa? Man ahabba syai'an, sai-sai sayang cinta ojok sopoq dengan atau sopoq sesuatu, pastin kereng sebut. Maraq contoh mangkin, araq ari adik atau bapak mangkin laeq saneman merari jaq kereng sebut ibu niki. Bahkan dalam mimpi masih milu nih dah. Karena apa? Cinta, sayang. Pelungguh sami lamun tetu cinta dan sayang kepada baginda Nabi Muhammad, kereng-kereng sebut. Kereng-kereng baca selawat. Nggih. Ibu-ibu, bapak yang tiang cintai, yang tiang banggakan, tebuka kitab sekediq juluq mae. Ha, nih, napi niki? Oh, nggih. Niki waktu masih tiang berajah, araq sopoq catetan. Oh, iya. Ibu-ibu, bapak-bapak yang tiang cintai. Saq aran hidup niki, saq aran berkeluarga, saq aran napi nin teparan bedoe tetangga, bedoe harta benda, niki tidak terlepas namanya pilihan. Makanya sering tiang membuat statement bahwa hidup itu adalah pilihan, maka pandai-pandailah memilih setiap pilihanmu. Karena apa? Ketika kita salah memilih, maka salah juga yang kita dapatkan. Niki adik-adik saq dedare-dedare endah. Pacuan tam peleqan, peleq pasangan. Nendeq saq andalkan cinta doang. Lamun wah cinta jaq ndeq naraq tao pisahan kuni. Walaupun lautan gunung, maka cintaku akan tetap bersamamu. Ndeq naraq cerita semakam-makam merari lemaq mutadiq telepas, ndeq naraq tanggung jawab. Sehingga carilah suami yang bertanggung jawab. Niki adik-adik kesolah-solah, nana ya Allah, keputik-putik. Kesolah-solah. Nggih, napi unin niki ada satu catatan yang catat. Wa hukiya anna Ibrahim ibnu Adham. Araq sopoq raja aran Ibrahim ibnu Idham atau Adham. Napi basa Rasul, apa basa beliau? Ini satu cerita. Beliau niki seorang raja, orang yang hartanya melimpah ruah. Lewatlah di suatu pasar. Lewatlah leq sopoq peken. Dikawan. Wan saq liwat leq sopoq peken, bedait kance dengan saq bute. Bute base leq niki endah? Bute. Bute apa bute? Oh, bute. Ada parai bute. Bute, bisu, koreng. Apa base koreng niki ya? Oh, deng, lamun base saya koreng. Agak kerenan. Ya koreng ibu-ibu. Ndeq naraq waneh dengan ya milik. Amun tiang ya masih gagah kan? Araq kire-kire dengan milik leq niki ruen ya? Hah? Oh, araq. Oh, coy men. Sila daftar leq sesadu menu ya. Ah, dengan niki ya koreng, bute, bisu. Ukoq jaq aneh, ndeq naraq solah. Lamun pelungguh sami jaq badeq, ndeq naraq angen teaq serioqan. Saking sihi ini. Tiba-tiba lamun tetebeng jaje, bahasa ite jaje. Tebeng jaje napi unin dengan niki? Alhamdulillahirabbil alamin. Langsung kelor. Malik liwat tetebeng jaje limen. Alhamdulillahirabbil alamin. Terus si doang si ngucap sehingga serioqan si Ibrahim ibnu Idham. Serioqan. Pun lai terus. Kembeq jaq munum tetebeng jaje, langsung kena langsung ngucap alhamdulillah. Berembe langsung syukur gati. Maraq base, kembeq jaq syukur laloq, padahal yen tam bute, yen tam koreng, yen tam gedok. Kembeq jaq? Apa katanya? Karena nikmat yang paling besar yang bisa aku, yang bisa, ya apa? Kalimat, hal yang paling aku syukuri dari nikmat Allah adalah nikmat zikir. Nah, enggak nur, lamun ite tetebeng senine due, ndaraq syukur mele beromboq malik. Tebeng bangket sehektar, malik bait batur, bangket batur, kambes pelipin. Ndaraq syukur. Ternyata ite niki napi sebab pun kurang bersyukur, ate tuah mate. Wah mate ate. Lamun wah mate ate niki mele tampuq doang, mun base Sengkerang iwi osah. Apun ente paran? Osah, tebeng sekeq mele ndu. Napi sebab ate niki, napi sebab pun ate niki mate? Pertama, katanya, "Araftumullah falam tuaddu haqqahu." Saq sebab beng ate tiang pelungguh sami niki mate, ndeqne tao bergerak, saq aran wah mate ate niki solah doang pegawean dengan ndeq demenan. Apa kaling saq leng? Padahal ampure niki. Padahal sekeq kesalahan batur, ite 10 kesalahan. Laguq sekeq kesalahan batur gara-gara ndeq wah tetanjaq kai kanduq atau kanduq manis, ie tengsar ndeq demen batur. Padahal bilang jelo tetatongan kanduq manuk. Saq aran dengan ndeq demen. Saq aran ate wah mate. Araq leq sopoq bale masih leto. Ngaji doang napi unin tekene, masingan ndeq berkah pengajian ci, setiap pinaq acare, ujan-ujan diriq unin. Araq pengajian ndeq berkah. Ngaji doang ndeq demen, apa kaling malik saq lainan. Nah, ternyata yang membuat hati kita itu mati adalah araftumullah falam tuaddu haqqahu. Sit kenal, sit ketaon, sit sebut bilang jelo Allah, kita kenal dan kita tahu Allah Subhanahu wa Ta'ala, falam tuaddu haqqahu. Laguq ndeq gawe ape hak-hak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba. Mangkin ketuang, pelungguh sami kenal Allah? Kenal. Bilang jelo sebut, malah bilang tao tesebut. Laguq hak-hak Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq tuah gawe. Bahkan kita tukar Allah dengan mako. Bahkan kita tukar Allah dengan BLT. Kita jual Allah, kita ganti Allah dengan bantuan corona. Kembe kene niki, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bareh julu aneh kan sekediq antrian et mauq bantuan, bareh sembahyang julu aneh unin. Kareng sekediq masih mako ni, bareh julu sembahyang meh. Ketaon Allah ciptaan pelungguh sami, ketaon Allah beng pelungguh sami harte bende, Allah beng pelungguh sami kesehatan, laguq pelungguh sami tidak menjalankan hak-hak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ampun, mate angen. Salah satu yang membuat hati kita mati. Karing pire menit, Bapak? Masih, masih, masih. Hah? Masih. Pendaq ruen, adeq-adeq niki araq saq tirem, araq saq tetu ni, Bu, panas buit lamun ngaji. Coba biraq apa nih? Panas. Bisa aduk coba inaq tiap buit. Panas. Hah? Panas, kemben. Sengaq ngaji nu ye solah, inaq. Laguq coba iur batur 2 jam ndeq naraq iram bareh. Oh iya, wah, intan inaq sanu nasingan ni. Kembin, lima hatongan kanduq mesaq doang. Belet ya kanduq nunin. Padahal kelelah ketulung ya baru begecok antap. Araq nan. Ngaji jaq angkan si sekat. Pecat pendaq. Ndeqn tiang, ndeqn pelungguh sami, ndeqn pelungguh doang. Tiang masih pendaq irap tu pengaji ni. Ye entan gak barang so. Nah, lanjut. Saq keduen. Saq beng pelungguh samin mate atit niki. Atit niki bidang napi? Za'amtum annakum tuhibbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa taraktum sunnatu. Muni doang sit akui bahwa ite ni cinta, sayang jok baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, demen ojok baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan lamun tetoloq, tesebut, tekelengeq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gedek te. Mele toros berang, tetapi apa? Wa taraktum sunnatu. Allah. Laguq isit bilin, isit teteh, ndeq tuah gaweq sunnah-sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana? Ketaon. Mangkin ketua Madinah kangen jok Rasulullah, kangen Ustaz, cinta jok Rasulullah, cinta Ustaz. Ustaz sedih tebelen si Rabiul Awal, sedih Ustaz kembin. Ndaraq mauq nasi kuning ni. Sebenarnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu selalu mengawasi kita. Selalu mendengarkan kita. Mbe contoh sai-sai berselawat jok baginda Nabi Muhammad, langsung tipaq baginda Nabi Muhammad pun tetutuan si baginda Nabi Muhammad, "Ya Allah, ampunan dengan saq berselawat ojok aku, dait dengan toaqan saq berselawat ojok aku." Allah. Kenapa? Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki jasadnya saja yang meninggal. Tetapi ketika ada orang yang berselawat, ia selalu mendengarkan berapa ribu, berapa banyak. Karena apa? "Man shalla alayya salatan wahidan, sallallahu alaihi biha asyara." Sai-sai berselawat ojok aku sekali doang, sekeq doang, maka Allah yang membalas selawatnya itu 10 kali lipat. Allah langsung balas. Bahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan kepada kita untuk selalu berselawat. Mbe niki, setiap ngebang tebaca, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu tasli." Allah mulai berselawat, sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat. Ndeq naraq sopoq pegawean ibu-ibu, ndeq naraq sopoq perintah kewajiban yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, melainkan Allah ndeq gawe. Apa maksud niki? Allah memerintahkan kepada kita salat, laguq Allah ndeq sembahyang. Allah memerintahkan kepada kita, kepada umat Islam untuk melaksanakan zakat, laguq Allah ndeq berzakat. Allah memerintahkan kepada kita wajib hukum lalo haji lamun wah mampu, laguq Allah ndeq gawe ha. Tetapi ada satu hal yang diperintahkan oleh Allah dan Allah juga melaksanakan, yaitu berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking mulia. Nah, kembali. Kita sayang mengakui diri kita cinta kepada baginda Nabi Muhammad. Kita akui diri kita sayang kepada baginda Nabi Muhammad. Bahkan ketika diusik namanya, kita marahnya luar biasa. Tetapi kita tidak melaksanakan sunnah-sunnahnya. Mbe sunnah-sunnah baginda Nabi Muhammad? Banyak. Yang pertama di antara sekian banyak adalah jaga wudu. Jaga dawamul wudu no, dawamul wudu. Bilangan ketahuan ya enak tan sunnah dawamul wudu. Ngaji. Embe endah sunnah-sunnah baginda Nabi Muhammad? Hadir di majlis taklim, majlis zikir, majlis ilmu. Makanya, laeq niki, ketika baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia, para sahabat saq kurang imannya engkah mele lalo jok to Masjidin Nabawi. Kah mele lalu sibuk bedagang macam. Karena ditinggalkan oleh baginda Nabi Muhammad. Sehingga sopoq sahabat lalun jok to peken nu. Eh sahabat, eh batur, wasit, eh batur, aneh, jelap, tutup tokom. Jelap, tutup tokom, lekut pakaian ce, tamaq dalam gudang. Yuh, yat kembe ni? Ia tebagi warisan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayolah. Sandin pengu sami nyengkem bejual, kebetulan sasdum dan sampai umur ninggal dunia. Puyu ni metekene kah araq mele ngaji jok niki sas. Puyu ni metekene. Aneh. Inaq Icuk, Amaq Icuk, Inaq Garek, Amaq Garek. Tutup julu, ce toko ce, engkah bemakembe. Araq tu warisan tetadiq siq sasdum. Kira-kira seneng apa ndeq? Seneng. Oi. Nah, ni jaq apu ni para sahabat. Nah, ni jaq mauq bedak pedang baginda Nabi Muhammad. Sekeq jaq mauq tunte, nah, ni jaq sekeq mauq. Apa ya tebiang? Eh, tutup. Tokom tutup, tutup. Eh, begejuh apa ya tebiang? Penasaran para sahabat. Pelai nojok to Masjid Nabawi. Dateng-dateng to Masjid Nabawi, apa ni? Mbe ye menu mai warisan baginda Nabi Muhammad, mbe menu mai? Ye. Maka apa kata para sahabat niki? Inilah warisan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu majlis zikir, majlis ilmu. Ye niki warisan baginda Nabi Muhammad. Pelungguh sami lamun tetu cinta, sayang ojok baginda Nabi Muhammad, maka pelungguh sami juga akan mendapatkan warisan, tidak akan pernah keliru, tidak akan pernah telat, tidak akan pernah malas untuk menghadiri majlis zikir, majlis ilmu. Allah. Ye niki warisan. Dan itulah salah satu hal yang menyebabkan hati kita mati. Siq taoq bahwa ngaji nu adalah sunnah Rasulullah, bahwa siq taoq adalah sembahyang berjamaah nu sunnah Rasulullah. Laguq napi? Laguq lale ndeq mele lalo ngaji, ndeq mele berjamaah, ndeq mele lalo gawe saq sunnah-sunnah. Karena apa? Karena setiap yang diucapkan baginda Nabi Muhammad, setiap yang dilakukan oleh baginda Nabi Muhammad, setiap yang disetujui oleh baginda Nabi Muhammad, ketika kita melakukannya, maka dihitung sebagai ibadah. Ye siq mulie saq aran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, yang membuat hati kita menjadi mati, yang membuat hati kita menjadi tidak tenang dan ndeq tao menerima kebaikan yang ketiga adalah qara'tumul Qur'an falam ta'malu biha. Siq bace Al-Qur'an niki, tiap malam, tiap jelut bace Al-Qur'an, tiap detik tebace Al-Qur'an. Tetapi apa? Tetapi kita tidak tahu apa yang terkandung di dalam Al-Qur'an tersebut. Oh, siq bace doang Al-Qur'an, bilang jelo bace Yasin wal Qur'anil Hakim. Bilang jelo. Laguq napi? Laguq ndeq ketaon ape araq leq dalem Al-Qur'an. Ape maknan di dalam Al-Qur'an tersebut? Bilang jelo tebace Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fih, hudan lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Laguq napi artine, Bu? Ndeq ketaon. Maraq araq bace video, araq bace buyek video leq Facebook. Jim, ni kok cerite niki pocong. Mungkin ada yang dah tonton niki. Pocong, poen, araq pengurus masjid. Pengurus masjid niki tebaiten kotak amal isi anak yatim. Tebait mamal masjid isi anak yatim. Pung gedek terusan anak yat apa pengurus masjid. Sai ni gedek tebait kotak amal niki bapak kan? Ini dia mati. Sehingga napi, sehingga gedek pelain pite jok kebon pun bedaitan kaje jin. Napi unin tekene tengah niki si jin ni. Eh, sim ketaon kejak. Entam gawe masjid, gawe anu solah. Ngaji tetap, berjamaah tetap. Lagu napi ni? Demuah perhatian anak yatim. Sehingga setiap Al-Quran sembahyang sasit gawe nu den menyerap ojok ate te. Karena apa? Karena kita itu tidak memperhatikan tetangga kita. Wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Gawe sembahyang kance gawe endah napi razaqnahum yunfiqun, infakkan sebagian daripada harta kita. Baca Al-Quran, hayati, ketahuan makna, ketahuan artin, maka itu lebih mulia, lebih bagus, lebih afdol dibandingkan orang yang tidak membaca Al-Quran. Nah, ndeq sampai baca Al-Quran, maraq entan aiq teriq jok daun talas. Napi bahasa niki daun talas? Ah, daun lomaq. Lamun aiq teriq jok daun lomaq, mun teriq ndeq naraq masih. Iye misal ite niki. Bacet Al-Quran, laguq iur batur lancar. Bacet Al-Quran, penganak kepeng gesit. Baca Al-Quran, pusat kesengitan. Araq niki adik-adik? Araq. Nikilah salah satu yang menyebabkan hati kita tertutup. Kita tahu bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala itu yang menciptakan kita, bahwa kita tahu Allah Subhanahu wa Ta'ala itu merupakan salah satu yang menciptakan semua yang ada di bumi dan di langit, tetapi kita tidak melakukan hak-hak yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, kita akui, kita sadari di dalam hati kita bahwa kita sayang, cinta kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetapi kita meninggalkan Nabi, meninggalkan sunnah-sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang ketiga adalah kita tahu, kita baca setiap malam, setiap hari Al-Quran, tetapi kita tidak mengamalkan isi yang terkandung di dalam Al-Quran tersebut. Nah, mun saq terakhir jaq lemaq lanjut, kan makin wah asar niki, hingga sampai asar. Ha. Panas buit nah. Coba irap julu panas pendeq. Ha? Musembi jaq lemaq lat tutuq niki. Nah, ibu-ibu tiang maraq basen ayahanda Ustaz Dum baruq, leq bale, leq Tosengkrang, leq Majelis Ta'lim Darul Mu'ti wal Badri. Ada majelis setiap hari Sabtu selesai zuhur. Alhamdulillah, semua Al-Mukarram Bapak Tuan Guru saq bajang, saq toaq, saq tokek. Kan toaq tokek kuning kan? Toaq takek. Oh, nah. Nah, saq bajang, saq wah merariq, saq ndeqman merariq, saq bebalu, Tuan Guru insya Allah hadir dang niki. Termasuk adik-adik niki saq ndeqman merariq, i depan lalo pite jodoh jok tuan eh. Ha? Lumbar ngaji, tuntut ridho Allah. Karena napi semakin jauh leq ngaji, semakin beleq pahale. Iye basen para Daniel Mukarram Tuan Guru. Lamun kadu mobil pire muter, roda mobil niki, montor niki, iye kepenoq pahale. Allah. Dengan doang tu Sembawaq lain ngaji. Tu Anjani lain ngaji. Macem lain ngaji. Pelungguh sami rapet Sengkerang, kalau sekediq wes, belok kiri, tes, dateng apa kan. Nah, insya Allah, lemaq bedait leq niki malik setiap aja tu Sabtu. Setelah zuhur. Mudah-mudahan pelungguh sami diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita semua tidak termasuk orang-orang yang disebutkan tadi, yang kita baca tadi, yang kita pelajari tadi. Dan mudah-mudahan hati kita semakin kuat, hati kita semakin cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, semakin cinta kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga hati kita menjadi hati yang selamat. Karena apa? Karena Allah Subhanahu wa taala melihat kepada hati-hati yang selamat, hati-hati yang bersih, hati-hati yang bermanfaat, hati-hati yang selalu menyebut namanya. Dan mudah-mudahan kita semua mati dalam keadaan husnul khatimah, karena inilah yang kita harapkan, karena inilah tujuan hidup kita, mati dalam keadaan iman, mati dalam keadaan Islam, sehingga kita bisa ngiring baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masuk surga bi ghairi hisab. Sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, ibu-ibu ampurayan nggih. Lamun araq kata-kata tiang saq kurang pas, karena niki memang saq aran manusia, al-khata' wa nisyan. Nggih, karena mangkin tiang agak leger kena soal sesolah lalu dedare seriwaq niki, ya beng leger lalu mu ampura Bapak nggih. Sekian dan demikian. Allahumma waffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Belum, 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 belum.